Tini 2 tarik October 2024, Mahalaya ni bo sal. Chwng tini hothat khlaiwi ani kaka sosur current short wngwi thwimani khobor mankha 9ta rogo. Hinkhe chwng doro doro ready wngwi thangkha. Hinkhe lama rok kisa misa manwi rok pailaikha. Burakha twi thango. Khe Patni sokna swkang belai khe watwi wakha, ekdom khe heavy rain wngkha. Watwi wamani bagwi chwng wanai tongmani thangte thangte sunai di watwi waya. Watwi waya ba kasto khaimani nuknai hi thangmale borok kasto khai paibaikha hwnwi khwnagwi belai khe kha tongthokliya. Tamni khe kasto khainai rok borok kirijagwi sumili twi torkha khe par wngwi sokmaya wngnai hwnwi borok daitino sogwi paikha. Hinkhe tei kisani bagwi chwng nukrwkliya, kwthwini mwkhang nukrwkliya, bwkha belai khe tongthokliya. Tamni hwnkhe chwng bahai khe nairwkmano abo hai khe uansuk thangmani borok watwino kirijagwi daitino pai pailaiha. Khe uansukmani bwsalano naisinai hwnwi, phiyaba bwsala bo nukphailiya. Chwng hor kaisa se nuksi jwlai jwlai khlai. Teisa swkang phaikhe phaila hwnkhe ba chwng teisa nukha ble. Oron sigo kho phaikha wngkha. Ha? Songmani. Ha? Songmani nang bo teisa challenge tongo. Oron kho phaikha ta. Chwng phaikhe no phai hwnkhe. Lai phaikhe. Bini dead body nukphailiya, tamni khe chwng kisa lelha. Switch off. Khwnaio, da thepa de sa ang phai thepa ya no hwnwi orna saka po. Or tongnai kusu ta ani gana. Sai no phai thepa nwng da thepa de nwng no koprong mane mane. Kaira thana kijai kari thepa na ta. No watwi rok anai. Ikle yang di rok switch tongwi ble, yang di rok khaina kisa khum. Kala da line. Nukphaliya ko asa daitina sikhe ba. Watwi bagwi se. Watwi wakhai ningamo. Abono nukya tongthokliya ta. Bo bwkhao hin tongkha, kaisa kor sele, beke jakmo hin tongkha. Bai Nepal, bai Nepal phaisi pa ang ba o kok sa. O, ang tongkha khna ho phaikha ta. Kubo khlai kha, buruk cha khlai kha. Leng tongkha po, leng tongkha, a kahin thangkha. He, deha ni kri kha, thangkha ta. Kri kha, bini han che ram sa han je ba. Bara bo je data to lang ta ko sa, ha? Tini bo doctor thang hwnwi bo tong naima se amo amtwi sing khna. Safety very required. Doctor twlang lai. Sera se bwswk ri twi phaikha bono sok de, sera no bono sok sore. Tini bo. Omo khe boni nok, bo saichung sung khe tongjamani, about 2 bosor swkang bo boni bwhwi bo thwi thangkha, hinkhe bo saichung khe tongmani. Bwsarok joto jani ja family bai tongo. Kusukuk bwrwi boni nok ganda o tongo, haiphano bo bo haino a dino haba o thangani hi thangma jora pho. Hinkhe bo saichung khlai tongmani. Hinkhe o photo boni right side hinkhe boni bwhwi. Nini bwsajwk. Boni bwsajwk. Oh. Boni bwsajwk. Oh. Bo gija. Kisa hap sungla hapro. Tai bati je ketli. 33 years choli tongkha. Mane sanction wngmani ta. 33 years wngkha bo. Kwthwi bwsak nukya phano chwng borokni nogo visit khailaikha, hinkhe joto takhuk bukhuk malaiwi, sinilaiwi, chwng janja nogo Agartala o chwng kiphilaiwi naikha, hinkhe bujono haino hai chwng joto pal khe takhuk bukhuk bai malai phinai. Tabuk khe chwng kiphil laisinai. Obo khe chini nok nuhurjakmani.